Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ lehˬ, G'uiˬsha ve haˍ ve pehˇ ve leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve, บ้านใหม่ lawˇ cawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh gaˬ la ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ peuˬ tawˇ yaw leh laꞈ hk'awꞈ caˉ la ve yoˬ le. Ngaˬ awˬ to htawˇ kaꞈ G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ve chi teˇ hk'awꞈ ve teˇ pawˆ cawˬ le. Bon chiˇ mvuh pawˆ a caꞈ suhˉ awˬ caˇ ce, a yehˉ uiˍ jaˇ ve awˬ nyi. Yaꞈ hk'aˇ, lawˇ cawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ ngaˬ taˍ uiˍ leh ngaˬ awˬ yanˇ peꞈ laˇ ve le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˇ jaˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ gaˇ hpehꞈ naˉ yaꞈ nyi. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui chaw chi ma ma nawˬ hui ve kanˉ awˬ yanˇ chi ma ma awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yuˬ teh taˉ leh yaꞈ nyi ca shawˍ k'o, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ yanˇ ca shawˍ tawˆ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve shawˍ naˉ. K'o ngaˬ awˬ to htawˇ kaꞈ teꞈ chiˉ nawˬ hui htaꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ maˇ cawˬ, peꞈ laˇ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ceh tiˉ cawˬ yoˬ, nawˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ ve le. Ngaˬ awˬ to htawˇ kaꞈ a nyi haˉ awˬ te chi teˇ te gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ liꞈ hk'awˇ ka ve, sheh k'ai ve, liꞈ hk'awˇ haꞈ yuˬ ve chi teˇ g'uiˬ, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ, teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ k'a ve awˬ hk'aw lo ngaˬ na ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ nyi ma hk'aw jawˬ g'a ve le. Jawˬ g'a tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui G'uiˬsha chiˇ mvuh gaˇ ve, G'uiˬsha te hk'awꞈ piˇ gaˇ ve, G'uiˬsha bon uiˍ gaˇ ve, jawˬ g'a naˉ nyi ma hk'aw. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui te ve chi pawehˇ chi teˇ pawehˇ chi, pawehˇ shehˍ hpaˇ chi G'uiˬsha k'oˆ ma. Ngaˬ hui nyi ma cawˬ ve chi daꞈ ve yoˬ. Sho-eˬ leh chi kehˉ k'awꞈ daꞈ jaˇ ve chi, pawehˇ shehˍ hpaˇ ve dawˇ law kuiˬ, tcuhˉ kuiˬ, na g'a leh, na g'a hk'aˇ suh te hk'awꞈ piˇ g'a ve chi, daꞈ jaˇ leuˉ jaˇ yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ awˬ to htawˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ nyi peu teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nu yaˇ nehˬ choˬ kaˬ lo mui a ve maˇ jaˇ law k'oˆ ve, pawehˇ ngaˬ hui hk'a te laˬ ve, caˬ suhˉ awˬ caˇ pawehˇ maˇ k'oˆ, shawˉ teˇ ha pa te tuˬ ve Christmas pawehˇ maˇ k'oˆ, pai pai ma ma leh k'ai k'ai laˬ laˬ chi ngaˬ hui te ve chi, Liꞈ hpu hk'a vuiˇ daꞈ jaˇ ve law k'oˆ ma. Kehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ yoˬ, yaˇ nu yaˇ nehˬ G'uiˬsha ve pawehˇ chi teˇ maˬ tcuhˉ kuiˬ tehꞈ tehꞈ, awˬ ti awˬ taˇ awˬ tcuhˉ peuˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tawˆ la g'a ve le. Ngaˬ nawˬ hui liꞈ hk'awˇ na ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ hk'awˇ yaˍ paˍ kaꞈ a ciˉ co ve การบ้าน hk'e le peꞈ laˇ gaˇ naˉ le. Liꞈ hk'awˇ yaˍ puiˉ paˍ le. Awˬ lawn ngaˬ liꞈ hk'awˇ na ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ hk'awˇ hk'aw ngaˬ hui hk'a k'oˆ chi, muiˬ caˇ vaˇ caˇ awˬ shiˍ awˬ nu ceh tiˉ oˇ ve teˇ hkehꞈ tiˉ gaˬ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu hk'aw tcuhˉ kuiˬ tehˬ tehˬ k'o, aˬ htoꞈ ma le. Hk'a peu-eˬ aˬ moˍ teˇ hkui nawˬ hui na peuˬ k'o, nawˬ hui คำตอบ g'a law k'o, caˉ leh liꞈ hk'awˇ yaˍ kuiˬ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ ca htehˍ le. Htehˍ g'a k'o lehˬ daꞈ jaˇ suhˉ-e yoˬ. Ngaˬ awˬ to htawˇ kaꞈ bon chiˇ mvuh pawehˇ k'oˆ law k'o, caˬ suhˉ awˬ caˇ pawehˇ k'oˆ law k'o, Liꞈ hpu chi teˇ tawn k'awꞈ dawˇ nawˇ la k'oˆ ma, oˉ k'oˍ peu ve liꞈ k'oˆ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw k'oˆ k'o, oˉ k'oˍ peu ve liꞈ chi, tuˉ taˇ ve awˬ liˇ G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ htu piˇ ve leh, pawehˇ awˬ lawˉ nawꞈ ve awˬ nu awˬ shiˍ pawehˇ kaꞈ le, hk'e te Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ, pawehˇ hk'a peu-eˬ ve suhˍ maˬ hiˉ maˬ pawehˇ cawˬ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha te tcuh ve. Yaꞈ hk'aˇ, oˉ k'oˍ pui liꞈ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, oˉ k'oˍ pui liꞈ awˬ g'uˇ suhˍ liꞈ dawˇ nyiˇ dawˇ cawˬ ve le. Oˇ ve a ma le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ ve liꞈ chi aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le. G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve awˬ lawn, chaw yaˇ hk'aˬ hk'e te hpanˍ tawˆ la ve le. Chaw yaˇ venˇbaˆ hk'aw ci loꞈ-e ve, iˉ kaˆ htuꞈ ve le, Noˉaꞈ awˬ lawn, hk'e te leh G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ kuˬ tawˆ la ve, Hkaˍnanˍ venˇ ve awˬ ca chehˇ tcuh leh, awˬ leh meuˇ hk'aˬ teˇ hk'aˇ peuˬ-a le. Yaˍkoˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ shiˍ leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ ca chehˇ k'ai ve le. Oˇ hk'e te leh, tawˆ k'ai ve liꞈ k'awꞈ caˉ laˬ ve naˉ, tawˆ k'ai ve liꞈ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shu ceˬ shu hpfuhˇ g'a te ve le. Hk'e te leh, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve Paˍsaˍhkaˍ yawˬ ehˉ, yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ leh, Moˉseˍ Eˇjiˇtuꞈ chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shiˍ tawˆ la ve, chi ve chaw G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaiˍ hk'awꞈ tawˆ la k'oˆ ma venˇbaˆ awˬ hk'aw lo. Hk'e te leh, Liꞈ hpu chi teˇ tawn ngaˬ hui g'aw k'ai ve chaw oˉ k'oˍ pui ve liꞈ chaw, heh puiˉ hk'aw hk'aw chi teˇ te hk'aw Siˉnaꞈ hk'aw hk'oˆ lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teh piˇ ve leh, tuˉ taˇ ve awˬ liˇ teˇ g'uiˬ leh, pawehˇ yawˇ hui g'a te kuiˬ te cawˇ ve, G'uiˬsha piˇ-a ve, G'uiˬsha pawehˇ shehˍ hpaˇ leh hk'e te leh yawˇ pawehˇ chi ve te tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ yawˇ hk'a tawˍ leh htu maˍ laˇ ve, hk'e te ngaˬ na g'a cawˬ. Ngaˬ hui ve caˬ suhˉ caˇ pawehˇ chi kaꞈ, awˬ ca k'oˆ k'o lehˬ chiˇ aꞈ laˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ awˬ g'aw ngaˬ hui tcuhˉ kuiˬ tcuhˉ-e te leh maˇ na g'a pa taw leh, ngaˬ hui te ve cawˬ awˬ hk'oˆ ceh tiˉ k'ai shiˍ k'oˆ ma. Hk'e te hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui tcuhˉ-e te leh na g'a leh, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, chi teˇ maˬ ceh a yehˉ uiˍ jaˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. Oˉ k'oˍ pui ve liꞈ cawˬ, ca k'oˆ-a k'o ca nyi k'o, G'uiˬsha cawˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha pa taw leh, ngaˬ hui chaw yaˇ cawˬ maˇ daꞈ kehˬ pa taw leh, G'uiˬsha cawˬ hk'aˬ hk'e te leh maˇ daꞈ kehˬ ve chaw cawˬ G'uiˬsha daꞈ kehˬ jaˇ ve aꞈ caˉ daꞈ g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ g'uiˬ. Ca k'oˆ leh k'o, oˉ k'oˍ pui ve liꞈ cawˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaˇ nu yaˇ nehˬ cawˬ, yawˇ hui g'a henˇ shiˍ cawˬ awˉ lawˉ te dawˇ k'oˆ gaˇ kaꞈ hpehꞈ yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ ve liꞈ leh tawˆ k'ai ve liꞈ cawˬ laˍsaˍvaˍ hk'e le k'ai k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ oˉ k'oˍ pui ve liꞈ cawˬ te liˇ te hk'aˇ k'oˆ ve, laˍsaˍvaˍ k'o nawˬ hk'aˬ hk'e te hpehꞈ, nawˬ hk'aˬ hk'e te laˬ, nawˬ hk'aˬ chehˇ hk'aˬ hpawˇ laˬ, oˇ hk'e ceh te. Yaꞈ hk'aˇ oˉ k'oˍ pui ve liꞈ cawˬ, nawˬ chi hk'e g'a te mehˍ, G'uiˬsha geh laˬ teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e te maˇ hpehꞈ mehˍ. Oˇ htaꞈ, chi hk'e htaꞈ pa taw leh, oˉ k'oˍ pui liꞈ cawˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ yaˇ nu yaˇ nehˬ chi teˇ g'uiˬ g'a henˇ shiˍ ve, awˬ lawn k'o maˇ shiˍ k'o pa taw k'o, nawˬ maˇ shiˍ k'o leh nawˬ nyi ma cawˬ naˉ, nawˬ te gaˇ naˉ, yaꞈ hk'aˇ te maˇ cawˇ ve aꞈ. Maˇ cawˇ leh k'o, G'uiˬsha cawˬ daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha ngaˬ shiˍ hk'e le le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ca g'a nyi teˇ yanˇ htaˇ, te maˇ cawˇ k'o laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ k'aꞈ cawˇ ve shaˉ hk'a chiˆ k'ai naˉ. Chi htaꞈ pa taw leh, oˉ k'oˍ pui ve liꞈ cawˬ daꞈ kehˬ ve caˉ daꞈ leh G'uiˬsha cawˬ Moˉseˍ aꞈ k'oˆ piˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw aꞈ k'oˆ piˇ, ngaˬ daꞈ kehˬ ve hk'e nawˬ hui htawˇ daꞈ kehˬ piˇ-oˆ k'oˆ ve le. Chi G'uiˬsha Moˉseˍ aꞈ cuˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ aꞈ htu maˍ piˇ ve, daꞈ kehˬ ve chi a yehˉ uiˍ jaˇ k'oˆ gaˇ naˉ. Oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ cawˬ vuiˇ daꞈ jaˇ k'oˆ ma. Chi ve awˬ te liˇ te hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ pon, ngaˬ hui yaꞈ nyi cawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ bon awˬ shinˉ awˬ pon awˬ co-e gaˬ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha kaꞈ Peˍtruˆ aꞈ cuˇ leh ngaˬ hui aꞈ Hkriꞈ yaˇ, bon yaˇ shiˉ yaˇ yaꞈ nyi ve awˬ co-e ngaˬ daꞈ kehˬ ve hk'e nawˬ hui htawˇ daꞈ kehˬ piˇ-oˆ k'oˆ mehˍ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ 16. Hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi-oˬ, G'uiˬsha Moˉseˍ aꞈ cuˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ aꞈ k'oˆ piˇ ve, Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw G'uiˬsha kaꞈ Peˍtruˆ aꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ htu maˍ piˇ ve, k'oˆ gaˇ k'o daꞈ kehˬ ve chaw, a yehˉ uiˍ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha mehˆ caˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ngaˬ hui a yehˉ te cawˇ ve, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui Liꞈ hpu chi teˇ tawn na g'a tuˬ le. Awˬ hk'aw maˇ loꞈ-e sheˍ htaˇ, teˇ geh bon lawˬ sheˍ le. Liꞈ hpu chi G'uiˬsha awˬ ha hpu ngaˬ htaꞈ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ le, teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ daꞈ kehˬ htawˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ leh ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh, nawˬ ve yaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve, leuˉ leh nawˬ ve awˬ ha, nawˬ ve awˬ lawn, nawˬ ve nyi ma na g'a tuˬ, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ teh taˉ laˇ ve, caˉ leh ngaˬ hui nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ henˇ shiˍ tuˬ awˬ pon, na g'a tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˍ paˍ leh henˇ paˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo nawˬ sheh k'ai laˇ sheˍ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh hawˉ lo cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Oˉ k'oˍ pui ve liꞈ chaw ngaˬ 23 yaꞈ htaˇ g'aw k'ai teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ g'aw k'o pawehˇ hk'a peu-eˬ hiˉ maˬ cawˬ k'oˆ ma, shinˉ nyi pawehˇ, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ, diˇ maˇ keu caˇ ve hkaoˍmonˇ pawehˇ, awˉ lawˉ nawꞈ la ve awˬ shiˍ pawehˇ, Peˍteˍkoˆteˍ pawehˇ, Behˍhehˍmaˍ pawehˇ, venˇbaˆ yuˬ baˬ ve awˬ nyi pawehˇ leh aˉ po k'o pawehˇ hiˉ maˬ cawˬ le. Hk'e te yaꞈ nyi ngaˬ hui henˇ shiˍ tuˬ chaw awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ k'aw ji chehˇ-a k'oˆ ve, chi kaꞈ tcuhˉ kuiˬ cawˬ mehˍ le, a hk'e le maˇ heˆ. G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ oˇ ve hk'aw gaˬ ve, gaˬ leh awˬ shiˍ awˬ nu g'uiꞈ jawꞈ ve teˇ yanˇ, caꞈ kaꞈ teˇ tcuhꞈ yuˬ leh paw hkuˇ htaꞈ g'a piˇ ve yoˬ k'oˆ le. Laˇ huˍ ve chi awˬ shiˍ awˬ nu g'euꞈ jawꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ caꞈ kaꞈ teˇ tsuhꞈ k'oˆ a lo le. Yaꞈ hk'aˇ, caꞈ kaꞈ teˇ tsuhꞈ chi aˬ htoꞈ ma caˍ le k'o, maˇ k'awꞈ nyi shiˍ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu ve Liꞈ hpu a ciˉ a k'awꞈ nyi naˉ, Htaiˇ ve k'o, รุ่นแรก awˉ lawˉ nawꞈ ve awˬ shiˍ k'oˆ a k'oˆ ma. Kaˇ laˇ ve kaꞈ first fruits, awˉ lawˉ nawꞈ la ve awˬ shiˍ k'oˆ k'oˆ ma. Aˬ htoꞈ ma caˍ le, awˉ lawˉ nawꞈ la ve awˬ shiˍ, teˇ miˇ teˇ hpaˍ, heh teˇ hpaˍ shiˍ k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ oˇ ve teˇ yanˇ oˇ ve awˬ co-e yawˇ hui aˬ htoꞈ ma caˍ te ve le. Leh aˬ htoꞈ ma caˍ le, awˉ lawˉ nawꞈ la ve awˬ shiˍ, sho aꞈ kehˉ awˉ lawˉ nawꞈ la ve, oˇ ve teˇ maˬ yuˬ ve laˇ leh paw hkuˇ aꞈ g'a taˇ piˇ k'oˆ ve, caꞈ kaꞈ oˇ ve teˇ maˬ le. Awˉ lawˉ nawꞈ la ve awˬ shiˍ cawˇ ve aˬ htoꞈ ma caˍ le k'oˆ k'o, awˉ lawˉ nawꞈ la ve awˬ shiˍ oˇ ve awˬ co-e htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ yawˇ hui te ve te mi te ve caˍ te ve laiˉ caˍ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˉ lawˉ nawꞈ la ve awˬ shiˍ, sho aꞈ kehˉ awˉ lawˉ meh leh g'a g'euꞈ g'a jawꞈ ve chaw, hk'aˇ baˬ le k'oˆ k'oˆ ma Htaiˇ hkawˇ le. Laˇ awˬ hkawˇ k'o maˇ shiˍ meh ce cawˬ aˉ cawˬ ve naˍ. Hk'aˇ baˬ le k'oˆ meh le, hk'aˇ saˍ li kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ k'oˆ ve, hk'aˇ baˬ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˇ baˬ le chi teˇ yanˇ le, shu awˉ lawˉ meh la ce k'oˆ ma ce. Tzuhˬ k'oˆ laˇ. Tzuhˬ k'oˆ kaꞈ yaꞈ hk'aˇ chaw mawˇ shiˍ aˉ, yaꞈ hk'aˇ yaˇ nu yaˇ nehˬ maˇ sha shiˍ taˍ. Hk'aˇ baˬ le, hk'aˇ baˬ le k'oˆ meh le. Hk'aˇ baˬ le cawˬ shu awˉ lawˉ nawꞈ la ve k'oˆ ma awˬ shiˍ. Hk'e te leh g'euꞈ jawꞈ leh, chi ve awˬ tcuhꞈ leh paw hkuˇ aꞈ g'a ca taˇ la ve. Hk'e te Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ kaꞈ yawˇ hui kaꞈ pawehˇ oˇ ve teˇ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˇ baˬ le ce le, tzuhˬ ce le, caˍ ce g'euꞈ leh paw hkuˇ aꞈ ca taˇ la ve. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le. Awˬ lawn k'o chi awˬ shu awˉ lawˉ nawꞈ la ve awˬ shiˍ pa taw leh, awˬ tehˬ tehˬ k'o, tcuhˉ kuiˬ chi awˬ teˇ hkawꞈ teˇ ma Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ caˍ hk'e le naˉ, caˍ chi awˬ yawˇ nawˬ caˍ te ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ caˍ shiˍ, yawˇ caˍ shiˍ nawꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ awˬ piˍ nawꞈ ve laˇ, awˬ suhˉ nawꞈ ve laˇ? Awˬ suhˉ mehˍ le. Caˍ awˬ piˍ nawꞈ ve mawˬ jaw laˇ? Maˇ mawˬ jaw. Caˍ suhˉ teˇ hkuˬ mehˍ le, awˬ suhˉ, awˬ suhˉ tawˆ la ve. K'oˆ gaˇ k'o G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ k'oˆ piˇ gaˇ ve, teˇ hkawꞈ le le, teˇ hkawꞈ le le nawˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi awˬ suhˉ, awˬ suhˉ, awˬ suhˉ g'a peˬ g'a pa ve k'oˆ ve, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi awˬ suhˉ awˬ suhˉ yuˬ la leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ g'a ca taˇ la k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ awˬ heˆ chi hk'aˇ baˬ le ce le, caˍ ce. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e ceh tiˉ k'o nyi k'o, tcuhˉ kuiˬ chi hk'e te tiˉ dawˇ nyi k'o, ngaˬ hui kaꞈ caˍ shiˍ caˍ hk'aˇ laˇ, maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ aˬ ma te kaꞈ oˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu a yehˇ te leh awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, caˬ suhˉ caˇ pawehˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ k'o, maˇ gaˬ shiˍ g'uˇ suhˍ kaꞈ dawˇ teh a naˉ, ngaˬ aˬ htoꞈ ma ve ngaˬ hui te yaꞈ ve g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw-e awˬ suhˉ awˬ suhˉ hk'aˬ ve teˇ yaꞈ daꞈ daꞈ ve oˇ ve teˇ dawˇ naw oˇ ve teˇ gu hehˉ tuˬ naˉ le, yuˬ ve laˇ leh G'uiˬsha taˇ tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ dawˇ cawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha cawˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ G'uiˬsha, aˉ tuˬ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha, yawˇ aˬ htoꞈ ma te ve teˇ yanˇ htaˇ cawˬ, tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ ve, faˉ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ k'oˆ ma. Faˉ ve tcuhˉ kuiˬ cawˇ ve aˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ hui hk'a geh nyi k'ai le. Chi ve G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw ngaˇ hinˉ g'aˇ caˍ piˇ taw piˇ ve ngaˬ hui tawˇ g'a le. Liꞈ hpu chi teˇ tawn, Yoˇhanˬ ve liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 6 hk'aw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ leh shu bon hkawˇ ca na la leh, mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ gaˬ la leh, awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve, Saˍ laꞈ-oˬ, yawˇ hui hpehˇ k'oꞈ-e leh yawˇ hui hk'aw lo ca dawˬ tcuh k'oˆ piˇ le. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'o, yawˇ hui htaꞈ hk'a dehꞈ caˍ piˇ taw piˇ k'oˆ ve le. Hkaoˍmonˇ a ma le. Ngaˇ diˬ leh ngaˇ nyiˇ hkeh, chaw ngaˇ hinˉ g'aˇ, hawˉ hk'aˆ ceh teˇ mehˍ ngaˇ hinˉ g'aˇ caˍ piˇ taw piˇ ve, yaˇ miˇ maˇ shawˍ, yaˇ nehˬ maˇ g'aw sheˍ. Laˇ-oˬ, Hk'aˬ hk'e k'oˆ leh Laˇ huˍ cawˬ, Choꞈ te taˍ ve hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh cawˬ ve yoˬ. Choꞈ k'oˆ chi, aˬ htoꞈ ma le, ngaˬ nawˬ hui na laˇ k'o laiˉ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ tuˬ yoˬ. Kaˇ jaw laˇ? Nyi maˇ kaˇ jaw k'oˆ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, awˬ kaˍ nu ve liꞈ g'a k'awꞈ te nyi k'oˆ ma htaiˇ ve leh kaˇ laˇ ve le. A shu ma ve shiˍ k'o ma ve nyi g'a hpehꞈ-oˬ. Choꞈ ve chi awˬ htaiˇ ve k'o, hk'aˇ baˬ lehˬ, kaˇ laˇ kaꞈ baˬ lehˬ brace, zuhˇ caˍ k'oˆ leh yaꞈ htaˇ nawˬ k'oˆ ve, hkaoˍmonˇ chi awˬ baˬ lehˬ yuˬ leh te-a k'oˆ ma. Zuhˇ mvuh k'oˆ laˇ, zuhˇ mvuh, zuhˇ laˇ, OK. Hk'aˇ baˬ lehˬ chi yuˬ leh te-a mehˍ le, hkaoˍmonˇ chi. Hkaoˍmonˇ chi aˬ htoꞈ ma pa taw leh, Liꞈ hpu chi teˇ tawn cawˬ, hkaoˍmonˇ hkaoˍmonˇ ceh k'oˆ loˬ-e. Aˬ ma te leh hk'aˇ baˬ lehˬ hkaoˍmonˇ k'awꞈ ca k'oˆ chehˇ-oˬ. A yaˇ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ teˇ mehˆ le le cawˬ tcuhˉ kuiˬ cawˬ k'oˆ ma. Oˉ k'oˍ pui ve le, ca k'aꞈ, teˇ k'aꞈ k'oˆ cawˬ ngaˬ hui shiˍ leh ce ve ce hk'aˇ baˬ lehˬ k'oˆ gaˇ ve le ce ve. Yoˇhanˬ ve liꞈ hk'aw, chaw 5000 g'aˇ caˍ piˇ taw piˇ ve hkaoˍmonˇ ce a kaꞈ, hk'aˇ baˬ lehˬ yuˬ leh te-a ve hkaoˍmonˇ k'oˆ ma. Tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ leh, hk'aˇ baˬ lehˬ taˇ k'oˆ loˬ, hkaoˍmonˇ ceh teˇ k'oˆ kaꞈ pehˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu hk'aw maˇ yonˍ k'o hk'a dehꞈ hpaw nyi leh, htaiˇ ve k'o hk'aˇ baˬ lehˬ, ขนมปัง hk'aˇ baˬ lehˬ k'oˆ-a ve, ma ve k'o, ngaˬ dawˇ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ Laˇ huˍ ve cawˬ choꞈ te taˍ ve k'oˆ leh, ngaˬ kaꞈ viˉ g'a k'oˆ ve choꞈ k'oˆ laˇ leh, Laˇ huˍ tawˇ hkawˇ shiˍ paˍ laiˉ g'aˇ geh ca na nyi kaꞈ, maˇ k'a jaw k'oˆ ma. Oˇ hk'e k'oˆ laˇ leh, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a nyi mawˬ tcuh gaˇ ve le. Hk'aˇ baˬ lehˬ oˉ k'oˍ pui ve liꞈ hk'aw G'uiˬsha k'oˆ ve yuˬ leh yawˇ htaꞈ ca taˇ la ve, Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ nyiˇ hkeh cawˬ, hk'aˇ baˬ lehˬ yuˬ leh te-a ve hkaoˍmonˇ le. Chi ka naˉ uiˍ ve 6 mehˍ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ kawˇ hk'aw, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ maˬ k'awꞈ nyi tcuh gaˇ. Ka naˉ 35 hk'aw, a shu yaw ve tawˇ hkawˇ ce, Ngaˬ lehˬ co ha teꞈ piˇ lawˬ ve hkaoˍmonˇ hpehꞈ ve yoˬ. A shu ve tawˇ hkawˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yawˇ lehˬ hkaoˍmonˇ hpehꞈ ve. Hkaoˍmonˇ chi aˬ htoꞈ ma yuˬ te-a ve le. Hk'aˇ baˬ lehˬ. Yoˬ, Laˇ huˍ hk'aˇ ve choꞈ le. Hk'aˇ baˬ lehˬ, hk'aˇ baˬ lehˬ k'o, oˉ k'oˍ pui ve liꞈ hk'aw G'uiˬsha yuˬ taˇ ve caˬ, awˬ lawˉ shu awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ ve caˬ. Hk'aˇ baˬ lehˬ, hkaoˍmonˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ caˉ daꞈ ve chi ngaˬ hui nyi mawˬ k'oˆ ma. A heˆ laˇ, oˉ k'oˍ pui ve liꞈ hk'aw caˬ cawˇ ve caˬ kaꞈ oˇ ve le. G'uiˬsha ca taˇ la k'oˆ ve le. Leh Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ awˬ to htawˇ kaꞈ co ha teꞈ piˇ lawˬ ve hkaoˍmonˇ. Ngaˬ awˬ to kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yuˬ leh, Liꞈ hpu chi teˇ tawn g'aw teˇ yanˇ htaˇ, gu teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve aˉ tuˬ uiˍ jaˇ. Caˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'awꞈ k'oˆ k'ai ve le. Yaꞈ htaˇ pawehˇ suhˍ maˬ hiˉ maˬ cawˬ le. Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ teˇ maˬ le. Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ chi awˬ lawˉ nawꞈ la ve awˬ shiˍ maˇ gaˬ sheˍ g'uˇ suhˍ leh, caˉ leh Yoˇhanˬ ve liꞈ 12 ehˉ 24 cawˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ chi teˇ hkawˇ yaw ve chaw, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ maˇ gaˬ la sheˍ, gaˬ la paˇ neˇ-oˬ ve. Caˇ k'oˆ k'o, neˇ daꞈ jaˇ k'oˆ ve, awˬ lawn chi caˉ daꞈ jaˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ le. Caˬ yawˇ teˇ shiˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ ce leh maˇ luˬ maˇ suh ve k'o, awˬ yawˇ teˇ shiˍ tiˉ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ yawˇ chi lehˬ maˇ luˬ maˇ suh pa taw yawˇ teˇ shiˍ tiˉ cawˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, luˬ k'ai suh k'ai ve k'o, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to pawˇ lawˉ hpehˇ hk'aw te leh yaw maˍ piˇ chehˇ k'oˆ ma, yawˇ awˬ to g'a suh tuˬ, suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve, yawˇ teꞈ tu la htaꞈ pa taw leh yawˇ awˬ shiˍ maˇ maˇ k'awꞈ nawꞈ piˇ la g'a ve, chi teˇ hkui tcuhˉ kuiˬ nyi tawˆ la teˇ pawˆ lehˬ, hk'a baˬ leh awˉ lawˉ nawꞈ la ve awˬ shiˍ hkaoˍmonˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ kaꞈ co ha hpawˇ ve hkaoˍmonˇ, hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, awˬ yawˇ oˇ ve maˇ suh k'o, maˇ luˬ maˇ suh k'o, awˬ suhˉ k'awꞈ teꞈ tu la maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ g'a luˬ g'a suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve le. Leh Pawˇluꞈ caˉ leh k'awꞈ k'oˆ tawˍ ve, yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ lehˬ suh kuiˬ lo awˬ tehˬ awˬ na k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ leh, suh peuˬ ve chaw hui awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ nawꞈ la ve awˬ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˉ lawˉ nawꞈ la ve awˬ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. A shu lehˬ awˉ lawˉ nawꞈ la ve awˬ shiˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la chaw awˉ lawˉ nawꞈ la ve awˬ shiˍ, oˉ k'oˍ pui ve liꞈ hk'aw awˉ lawˉ nawꞈ la ve awˬ shiˍ caꞈ kaꞈ oˇ ve chaw, awˬ hiˆ hk'aw a shu aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve a shaꞈ k'oˆ gaˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve a shaꞈ yuˬ ve laˇ leh G'uiˬsha ca taˇ la k'oˆ laˇ ve k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui yaꞈ nyi ve awˬ co-e. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ yawˇ hui teˇ k'o maˇ ca shiˍ taˍ sheˍ awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu awˬ suhˉ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ law. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ suhˉ kaꞈ cawˬ, awˬ piˍ kaꞈ cawˬ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu k'oˆ maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve a shaꞈ ceh tiˉ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇhanˬ ve liꞈ kaꞈ k'oˆ ve, chaw 5000 g'aˇ caˍ piˇ taw piˇ leh, awˬ leuˉ kaꞈ 12 hk'awꞈ lawˇ k'awꞈ leuˉ a ve le. Hkaoˍmonˇ ve chaw hk'a baˬ le, yuˬ leh te a ve hkaoˍmonˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to htawˇ kaꞈ, yawˇ lehˬ co ha ve hkaoˍmonˇ kaꞈ hk'a tawˍ leh ngaˬ kaꞈ k'awꞈ hto maˍ laˇ ve, yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, yawˇ pawˆ lawˉ hpehꞈ hk'aw k'awꞈ te, yawˇ g'a suh, suh peuˬ leh yawˇ g'a k'awꞈ teꞈ tu la ve, Pawˇluꞈ hk'a tawˍ leh k'awꞈ k'oˆ ve, yawˇ chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw g'a suh ve, suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ suh peuˬ ve chaw hui awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ nawꞈ la ve awˬ shiˍ hpehꞈ la ve, hk'e awˉ lawˉ nawꞈ la ve awˬ shiˍ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve a shaꞈ chi hk'e leh hpeuꞈ maw maˍ laˇ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha Liꞈ hpu teˇ caˉ te leh, hk'e ngaˬ k'awꞈ ca dawˇ nyi htaˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ maˇ k'oˆ, awˉ lawˉ nawꞈ la ve awˬ shiˍ pawehˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi ngaˬ hui tawˇ yaw chehˇ, caˬ suhˉ awˬ caˇ pawehˇ maˇ k'oˆ, awˬ tehˬ tehˬ k'o, aˬ htoꞈ ma g'a yuˬ taˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve a shaꞈ g'a yuˬ taˇ k'oˆ ve, awˬ tehˬ tehˬ k'o, tcuhˉ kuiˬ tehˬ tehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tuˍ hpfuh hk'aw suh chehˇ ve maˇ heˆ, teꞈ tu la ve a shaꞈ yuˬ leh g'a taˇ ve G'uiˬsha. Yaꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ awˉ lawˉ nawꞈ la ve awˬ shiˍ le. Oˉ k'oˍ pui ve liꞈ hk'aw hk'a baˬ le, caꞈ kaꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve chaw teˇ law teˇ yoˬ. Caˉ leh ngaˬ k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ aˉ tuˬ uiˍ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve teˇ nyi, Maˍkuˆ liꞈ hk'aw 16 ngaˬ hui ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, shinˉ nyi peuˬ ve teˇ nyi teˇ yanˇ k'oˆ le. Shinˉ nyi hpaˍ k'a teˇ yanˇ, Maˍriˆ, Maˍkaˍdaˍlaˆ, Maˍriˆ Yaˍkoˆ awˬ e tuˍ hpu lo k'ai leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, maˇ mawˬ maˇ chehˇ-oˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ ve, yawˇ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ-oˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ 1 hk'aw le, ka naˉ 16 hk'aw ngaˬ ca nyi teˇ htaˇ, shinˉ nyi peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, shinˉ nyi hpaˍ k'a teˇ yanˇ htaˇ k'oˆ gaˇ k'o, shinˉ peuˬ teˇ nyi naˉ, oˇ htaˇ ve awˬ co-e suhˉ peuˬ teˇ nyi leh, oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˉ ve 23, 11 hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ ca g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui caꞈ k'aꞈ yuˬ veu laˇ leh paw hkuˇ htaꞈ taˇ piˇ. Paw hkuˇ oˇ ve chaw, shiˉ nyi poˬ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shiˉ peuˬ teˇ nyi G'uiˬsha g'a taˇ piˇ ve, awˬ nyi awˬ yanˇ maˇ hawˍ daꞈ laˇ, maˇ cawˇ daꞈ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la kaꞈ shiˉ peuˬ teˇ nyi, paw hkuˇ caꞈ k'aꞈ oˇ yuˬ leh G'uiˬsha g'a taˇ piˇ kaꞈ shiˉ peuˬ teˇ nyi. Chi lehˬ, a shu htaˇ ve lehˬ, suhˍ nyi k'o shiˉ nyi, k'o shiˉ nyi hpanˍ k'ai k'o shiˉ peuˬ teˇ nyi aꞈ cawˇ naˉ, paw hkuˇ caꞈ k'aꞈ oˇ yuˬ leh G'uiˬsha g'a taˇ piˇ ve, hk'e shiˉ nyi hpanˍ k'ai leh shiˉ peuˬ teˇ nyi k'oˆ ma, Maˍriˆ Maˍkaˍdaˍlaˆ leh Maˍriˆ Yaˍkoˆ e Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ mawˬ, suh k'oˍ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve shiˉ peuˬ teˇ nyi. Ngaˬ hui ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve aꞈ caˉ daꞈ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ caꞈ k'aꞈ teˇ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh, G'uiˬsha aꞈ ca taˇ piˇ la ve chaw, awˬ hiˆ te hpeuꞈ maw maˍ laˇ chehˇ k'oˆ ma. Oˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve G'uiˬsha g'a taˇ piˇ ve a shaꞈ. Ngaˬ hui G'uiˬsha chi uiˍ jaˇ mvuh jaˇ leh, aˉ tuˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ leh yawˇ te ve kanˉ cawˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hpeuꞈ maw maˍ laˇ maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui ca nyi maˇ mawˬ, ca dawˇ maˇ gaˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ dawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui chi hk'e te hpeuꞈ maw maˍ laˇ-oˬ ve, ponˬ laˬ taˇ ngaˬ hui maˇ na g'a. Maˇ heˆ kaꞈ na g'a ve chaw maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ-oˬ, g'a mawˬ-oˬ, ngaˬ hui g'a dawˇ nyi cawˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh Liꞈ hpu chi teˇ tawn hpeuꞈ maw maˍ laˇ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ yuˬ veu laˇ leh, G'uiˬsha taˇ piˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui a shaꞈ hk'aw hk'aˬ hk'e te hpehꞈ g'a, hpehꞈ tawˆ la g'a tuˬ le. A yehˉ uiˍ jaˇ le ce. Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve chi a yehˉ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ yoˬ. Ca k'oˆ a k'o, chi ve hkaoˍmonˇ le, Kaˇ laˇ ve hkaoˍmonˇ, hamburger, ngaˬ dawˇ nawˬ hui laiˉ g'aˇ g'a caˇ jaw le shiˍ. Chi a hkaoˍmonˇ awˬ hawˉ awˬ na chi hkaoˍmonˇ te a k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ awˬ k'o ce cawˇ ve shaˍ diˍ k'u maˇ cawˬ k'o, ngaˇ shaˍ laˇ, awˉ k'aꞈ shaˍ laˇ, g'aˆ shaˍ laˇ, maˇ cawˬ k'o, chi ve awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ. Chi ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ chi awˬ cawˇ awˬ k'o ce chehˇ ve cawˇ k'oˆ ma. Nuˇ shaˍ laˇ, nuˇ shaˍ dawˇ cawˇ k'o shaˍ leuˉ leh shaˍ hk'aˆ le, ngaˇ shaˍ, awˬ k'o ce oˇ ve k'oˆ ve a yehˉ uiˍ jaˇ ve, pawehˇ hiˉ pawehˇ cawˬ kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ. Teˇ leh shehˆ chi kaꞈ hkaoˍmonˇ hk'e le k'oˆ ma. Ngaˇ leh hiˉ chi kaꞈ hkaoˍmonˇ hk'e le k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ awˬ k'o ce chehˇ ve chi awˬ lawˉ nawꞈ la ve awˬ shiˍ cawˬ, Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve a shaꞈ chi k'oˆ ve a yehˉ uiˍ jaˇ ve awˬ keh lawˬ, awˬ k'o ce chehˇ ve chi teˇ maˬ. Chi htaꞈ pa taw, Pawˇluꞈ Kawˇrenˍhtuˆ cuˇ caˍ aꞈ k'oˆ piˇ ve, Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui bon lawˬ bon maˍ ve a hk'e le yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve htawˇ kaꞈ a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui ca haꞈ k'aˉ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ teꞈ tu la ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ kaꞈ a hk'e le yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve kaꞈ a hk'e le yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui chi miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chi, shu aꞈ kehˉ haꞈ k'aˉ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Shu mehˆ caˇ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve le. Ha lehˬ bon hkawˇ te htawˇ maˇ k'oˆ, a hk'e le k'ai k'oˆ ma. A htoꞈ ma pa taw le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ teꞈ tu la ve a shaꞈ maˇ cawˬ ve, ngaˬ hui te ve awˬ hk'aw lo suh ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ yuˬ te ve, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ, ngaˬ hui ve awˬ to, ngaˬ hui ve te g'aˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ ve dawˇ hk'aˇ, yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ teꞈ tu la ve awˬ lawˉ tehˬ ve maˇ heˆ pa taw leh, shu aꞈ ca maˍ piˇ kaꞈ a hk'e le shu a yehˇ maˇ te ve, shaˍ leuˉ leh, yaꞈ nyi g'a kaˇ cawˬ, Laˇ huˍ nyiˇ yaˇ kaꞈ, Laˇ huˍ mvuhˇ nuˉ a nyi cha jaˇ le. Mvuhˇ nuˉ teˇ ceuˬ k'o yawˇ hui geh taˇ laˬ k'oˆ le. Awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ pehˍ ve awˬ moˍ k'oˆ kaꞈ cawˬ le. Ngaˬ hui dawˇ nyi cawˇ k'oˆ ve ce, chi ve a yehˉ uiˍ jaˇ ve Hkriꞈ teꞈ tu la ve ce a. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon pawehˇ shiˉ pawehˇ te ve le, caˬ suhˉ awˬ caˇ pawehˇ te ve, ngaˬ hui g'a dawˇ nyi k'oˆ ma. Yaꞈ nyi tcuh taˍ ve ce ngaˬ dawˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ, a nyi hk'awꞈ ve caˬ hk'a yuˬ leh ca taˇ la paˍ cawˬ laˇ. Maˇ ca cawˬ taˍ. Chaw maˇ ca te na, maˇ te haˉ. Aˉ hpehˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ, a nyi hk'awꞈ g'awˆ taˍ ve ca yuˬ leh ca taˇ la cawˬ laˇ. Maˇ cawˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ nyi jaw chehˇ laˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ loꞈ la teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ, awˬ liˇ awˬ suhˉ awˬ suhˉ yuˬ veu laˇ leh G'uiˬsha ca taˇ piˇ la chehˇ ve laˇ. Maˇ heˆ leh awˬ piˍ hk'e leh yuˬ leh ca taˇ la chehˇ ve laˇ. Nawˬ awˬ suhˉ awˬ moˍ chehˇ pa taw leh nawˬ chaw suhˉ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Nawˬ taˇ na yaꞈ. Chaw suhˉ hpehꞈ chaw, chaw suhˉ hk'aˆ, chaw suhˉ awˬ moˍ chehˇ leh chaw suhˉ hpehꞈ la ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve awˬ hk'aw lo nawˬ a shaꞈ maˇ teꞈ k'o, nawˬ chaw suhˉ hpehꞈ maˇ g'a. Awˬ meh ceh teˇ g'a ve. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi maˇ biˇ maˇ lawꞈ k'oˆ ma. Ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ leh Yeˍsuˆ haꞈ yuˬ ve teˇ nyi htaˇ, ngaˬ hui te liˇ te hk'aˇ cawˬ, awˬ suhˉ hpehꞈ peuˬ ve mehˍ k'oˆ ma. Teˇ cawˬ haˉ te. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh k'oˍ lo k'awꞈ teꞈ to la peuˬ. Yawˇ teꞈ to la ve awˬ hk'aw lo yawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw teꞈ to la ve a shaꞈ teꞈ ve law k'o, awˬ liˇ laiˉ yaˍ laiˉ yaˍ awˬ piˍ G'uiˬsha maˇ kuiˬ daꞈ ve, daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha maˇ kuiˬ daꞈ ve awˬ liˇ teˇ g'uiˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ laꞈ ka hk'oˆ ngaˬ hui htaꞈ awˬ ta htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, ngaˬ hui nyi ma hk'aw tsuhˇ kehˬ tsuhˇ hpu laˇ g'a k'oˆ ma. Hk'e te ngaˬ hui dawˇ shiˍ puiˉ ve nyi ma cawˬ k'oˆ ma. Chi teˇ yanˇ ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ te cawˇ laˇ, maˇ te cawˇ laˇ. Chi teˇ yanˇ ngaˬ hui te k'o G'uiˬsha cawˇ chehˇ-oˬ laˇ. Chaw yaˇ teˇ k'o cawˇ naˉ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha cawˇ chehˇ-oˬ laˇ. Ngaˬ hui shiˍ puiˉ la k'oˆ ma. G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve k'o, nawˬ yaˇ nu yaˇ nehˬ hpehꞈ teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve awˬ hk'aw lo, nawˬ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ yaˇ hpehꞈ htawˇ k'oˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha cawˬ uiˍ jaˇ mvuh yaˇ G'uiˬsha, cuˇ yiˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ la ve, teꞈ tu la ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve law k'o, nawˬ cuˇ yiˍ ca kuiˬ g'aꞈ G'uiˬsha cawˬ nawˬ htaꞈ ga laˇ g'a ve, G'uiˬsha cawˬ nawˬ nyi ma hk'aw tsuhˇ kehˬ tsuhˇ hpu laˇ k'o, nawˬ te cawˇ maˇ te cawˇ cawˬ nawˬ fuiˍ pehˍ g'a ve k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi cawˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo maˇ teꞈ chehˇ pa taw leh, ngaˬ hui te chehˇ ve pawehˇ chi awˬ hk'a dehꞈ k'awꞈ nyi k'o, lawˇ kiˍ yaˇ te chehˇ kaꞈ maˇ peu daꞈ mehˍ. Ngaˬ hui bon chiˇ mvuh pawehˇ te chehˇ ve le. Lawˇ kiˍ yaˇ shu kaꞈ bon chiˇ mvuh pawehˇ maˇ te maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ hui ca dawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chi Laˇ huˍ hkawˇ k'o bon chiˇ mvuh k'oˆ leh, awˬ bon uiˍ k'oˆ leh, Htaiˇ hkawˇ kaꞈ ขอบคุณพระเจ้า, lawˇ kiˍ yaˇ kaꞈ ขอบคุณครับ. Chaw ceuˬ teˇ chaw ceuˬ le le ca g'aw nyi chi awˬ bon awˬ bon uiˍ k'oˆ chi teˇ chaw ceuˬ le le cawˬ k'oˆ ma tawˇ hkawˇ chi. Ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˇ te k'o shu kaꞈ nyi, awˇ chi kaꞈ ngaˬ hui cuˇ ve lawˇ kiˍ yaˇ te ve a bon aꞈ hk'a shuˍ yoˬ, maˇ peu daꞈ k'oˆ hk'e k'ai naˉ shu. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha teh awˬ chi awˬ maˇ heˆ. Aˬ ma pa taw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ aꞈ ca kaꞈ teˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh G'uiˬsha ca taˇ piˇ la ve le. Awˬ lawn k'o, ca kaꞈ teˇ kaꞈ oˇ cawˬ, yawˇ hui aꞈ maˍ piˇ gaˇ cawˬ, caˬ cawˬ te laˇ k'o teˇ hk'awꞈ le le cawˬ awˬ shiˍ awˬ suhˉ awˬ suhˉ awˬ suhˉ awˬ suhˉ teˇ nawꞈ la k'oˆ ma. Nawˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ awˬ suhˉ g'a peˬ g'a pa leh, awˬ jaˇ awˬ hk'eun chehˇ ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw, Hkaˍnanˍ chaw, shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ piˇ ve, Daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha ve chaw cawˬ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ chi hk'e law. Lawˇ kiˍ yaˇ awˬ g'euˆ g'a ba piˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ g'euˆ ba maˇ g'a k'o, chi ve teˇ maˬ ngaˬ hui g'a k'awꞈ k'awꞈ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ to la ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ-aw laˇ? Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ to la ve awˬ hk'aw lo htaꞈ cuˇ leh kanˉ te chehˇ-aw laˇ? A yehˉ uiˍ jaˇ le. G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'oˆ piˇ ve, miˬguiˬ oˇ ve hk'aw gaˬ htaˇ, miˬguiˬ oˇ ve hk'aˬ ve miˬguiˬ le? Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ. K'oˆ gaˇ k'o, yaꞈ nyi chaw, chaw mawˇ chaw kehˉ chi teˇ g'uiˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw tawˆ la chaw, pawehˇ chi teˇ maˬ maˇ g'a te sheˍ. Awˬ lawn k'o, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ sheˍ law. Leh ngaˬ hui shiˍ hk'e le yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw tawˆ la ve chaw cawˬ, Kaˍlaˆ leh Yawˇsuˆ, chi nyiˇ g'aˇ chi teˇ maˬ chaw mawˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ g'a loꞈ-e ve, awˬ leuˉ k'o maˇ g'a loꞈ-e. Hk'e te leh hk'aˬ hk'e te leh pawehˇ chi teˇ maˬ chaw haꞈ shaˉ leh te k'ai g'a tuˬ le. Heh puiˉ hk'aw chehˇ htaˇ k'o, awˬ pa awˬ e chaw yaˇ g'a maˍ piˇ ve yoˬ. A heˆ laˇ? Chi hk'aˬ yehˇ uiˍ-a. Yaꞈ nyi ngaˬ hui pawehˇ te chi teˇ g'uiˬ bon chiˇ mvuh pawehˇ, caˬ suhˉ awˬ caˇ pawehˇ maˇ k'oˆ, yaˇ nu yaˇ nehˬ chi teˇ g'uiˬ ngaˬ hui G'uiˬsha teh-a ve tcuhˉ kuiˬ hk'aˇ suh hteˇ maˇ te maˍ piˇ g'a k'o, teˇ nyi k'o hk'aˬ hk'e te leh yawˇ caˉ leh k'awꞈ haꞈ shaˉ leh te k'ai g'a tuˬ le. G'uiˬsha k'oˆ cawˬ, mvuhˇmiˬ oˇ ve hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu yuˬ leh G'uiˬsha ca taˇ la k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pa awˬ e chi hk'e te maˇ te maˍ piˇ k'o, teˇ nyi k'o yawˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve mvuhˇmiˬ ve awˬ shiˍ awˬ nu yuˬ leh G'uiˬsha ca taˇ la k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Yaꞈ nyi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui pawehˇ te teˇ yanˇ htaˇ, bon te teˇ yanˇ htaˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ ve awˬ shiˍ awˬ nu maˇ heˆ heˆ ve yuˬ leh G'uiˬsha ca taˇ la ve cawˬ maˇ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw chehˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw uiˍ la mvuh la leh, G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ yuˬ leh G'uiˬsha ca taˇ la ve maˇ heˆ ve cawˬ maˇ jaˇ. Lawˇ kiˍ yaˇ geh k'ai leh lawˇ kiˍ yaˇ geh ca lawˬ ve, ngaˬ hui chi hk'e te gaˇ, chi hk'e te gaˇ, a ciˉ gaˬ laˇ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ-a ve le, mvuhˇmiˬ oˇ ve k'oˆ k'o Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ, ka tiꞈ shaˉ caˆ mvuhˇmiˬ, ka tiꞈ shaˉ caˆ mvuhˇmiˬ ve awˬ shiˍ awˬ nu ceh tiˉ mehˍ G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ka tiꞈ shaˉ caˆ hk'aˇ suh paw la ve, kehˬ ngaˬ hui taˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo teˇ caˉ te leh taˇ ve mehˆ k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh. Chi teˇ hkui ngaˬ hui k'ai vuiˇ jaˇ leh ngaˬ kaꞈ hk'a naˆ laꞈ k'oˆ haˍ leh yaw haˍ leh, yaꞈ hk'aˇ Awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ hui ha k'aˉ leh, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ. A shu yawˇ awˬ to, a shu yawˇ ve yehˬ ka, a shu yawˇ ve tcuhˉ caoˬ, chi a yeˉ uiˍ jaˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi-oˬ. Ca kaꞈ yuˬ leh G'uiˬsha ca taˇ la, chi kaꞈ a yeˉ uiˍ ve chi awˬ cawˬ. G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ htu piˇ, te tcuh piˇ ve ce pawehˇ oˇ ve cawˬ. Yaꞈ nyi cawˬ tcuhˉ kuiˬ G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ nyi mawˬ cawˬ oˇ ve cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve, kehˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, a shu yawˇ awˬ to, a shu yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ, a shu yawˇ ve tcuhˉ caoˬ k'awꞈ dawˇ nyi leh, hk'aˬ hk'e te leh nehˉ hk'awꞈ k'o, ngaˬ hui bon chiˇ mvuh pawehˇ, caˬ suhˉ awˬ caˇ pawehˇ, awˬ shiˍ awˬ nu awˬ suhˉ awˬ suhˉ ceh teˇ meh heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ liˇ teˇ hk'aˇ G'uiˬsha kuiˬ daꞈ cawˇ daꞈ ve awˬ suhˉ, tcuhˉ caoˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, co ha hpawˇ uiˍ la mvuh la ve awˬ suhˉ awˬ suhˉ, g'aˇ hteꞈ k'awꞈ maˇ tawˆ la leh G'uiˬsha k'awꞈ taˇ piˇ ve, oˇ ve teˇ maˬ yoˬ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve, G'uiˬsha mawˬ gaˇ jaˇ ve, leh ngaˬ hui ve tcuhˉ caoˬ peuˬ k'o ngaˬ hui ve hkeꞈ hk'aw k'awꞈ taˆ e ve, hkeꞈ teˇ caˉ te leh hpaˆ htaiˇ liˇ hk'aw k'awꞈ taˆ e ve, ngaˬ hui G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw jawˬ yeˬ ve k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ maˇ maˇ k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ nu yaˇ nehˬ laiˉ g'aˇ cawˬ le. Na g'a tuˬ loˍ ve, nawˬ bon yaˇ yehˬ ka hk'aw paw la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ awˬ to Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a haꞈ yuˬ k'oˆ ve, oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo nawˬ a shaꞈ caˉ leh teꞈ k'ai g'a ve, oˇ hk'e te k'o nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kuiˬ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve a shaꞈ chi nawˬ awˬ hk'aw lo sheh yuˬ leh, nawˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ ve leh, nawˬ shu htaꞈ shaˉ hkiˉ k'awꞈ hk'aˬ piˇ g'a ve, leuˉ leh yehˬ ka awˬ pon, awˬ pa awˬ e awˬ pon, ceuˇ caˬ awˬ pon, G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ naꞈ laˇ g'a ve, awˬ leh meuˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ caˉ leh hk'a dehꞈ k'awꞈ dawˇ nyi le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi kehˉ k'awꞈ daꞈ jaˇ leuˉ k'o, G'uiˬsha teh taˍ laˇ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yaꞈ shawˉ naꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ chaw mawˇ jeˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ chaw, ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ suhˉ te liˇ te hk'aˇ awˬ suhˉ, yaꞈ hk'aˇ mawˇ jeˬ chi teˇ g'uiˬ chaw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve k'oˆ ma. Mawˇ jeˬ chi teˇ g'uiˬ chaw, awˬ shiˍ awˬ nu chi teˇ g'uiˬ chaw, teˇ hk'awꞈ le le chaw yawˇ awˬ shiˍ awˬ suhˉ awˬ suhˉ nawꞈ laˇ chehˇ ve, chi htaꞈ pa taw nawˬ kaꞈ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ pa taw leh, nawˬ kaꞈ a shaꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ, te liˇ te hk'aˇ awˬ suhˉ awˬ suhˉ g'a peˬ g'a pa tawˆ la ve k'oˆ ma, g'a uiˍ g'a mvuh taˆ la ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ceh tiˉ uiˍ taˆ la ve mehˆ, co ha hpawˇ kaꞈ g'a uiˍ taˆ la g'a k'oˆ ma. Oˇ hk'e te ve laˇ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha, ngaˬ hui daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha chaw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le ngaˬ hui kaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ awˬ pon te k'o, hk'a geh caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a ve naˉ, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui geh chehˇ leh, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ loˍ ve hk'e le ga laˇ g'a ve, chi yoˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ, teˇ geh bon lawˬ shaˍ le. Ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ pa taw leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ pa taw, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui shiˍ pa htawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ te maˇ g'a. Nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htehꞈ laˇ sheˍ. Leuˉ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpu shi mvuhˇ jeˬ, kuiˬ daꞈ cawˇ daꞈ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. Leuˉ leh ngaˬ hui nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ na yuˬ pa taw, na yuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'aꞈ te ve kuiˬ awˬ hk'aw lo, na yuˬ ve chaw leh g'aꞈ te ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ awˬ bon awˬ shinˉ 30 pun 60 pun 100 pun naꞈ piˇ sheˍ. Lawˬ ve teˇ ceuˬ le le hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ awˬ meh awˬ hawˉ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ.